hlub koj kawg os. Nim no yeej hlub mas, nim no yog muab qhov twg rau yus ces yeej muab hlo li mas. Niag koj hlub koj kawg. Ho niag no niag mus ua laj leeb puag tim Alaska. Ho tus no yog tus hlob ntawd. Koj tau koj cov paj tag nrho rau qhov koj cov me nyuam lawv hlub koj. Ces no yog koj tus me tub. Koj tus me tub mas nws tsis tau muaj cuab muaj yig na yom, ces nws tsis tau pom kev txom nyem na. Ces nws tsis tau muaj me tub me nyuam ces koj hlub hlub nws tab sis nws tsis paub tias koj hlub npaum cas. Ib hnub twg nws muaj kiag nws tus me nyuam lawm na, ces nws mam paub hais tias koj hlub nws npaum cas lawm. Ces tib chim nws yuav koj hais tib chim nws nkawd mloog koj qhia. Tab sis mas ntawd yog tim koj ne, koj tsis qhia thaum me me ces nim no koj mam qhia ces nws tsis xav mloog koj hais. Thaum me ces yus hlub dhau yom, ces tsis muaj koj yeej ywj nws, txhob ntaus txhob txib txhob hais li cov hlob ua kom tas li cia koj tus me tub nyob. Thaum ntawd nws peb los nyob tim no yom ces nws mob mob ces peb los rau pem Xeev Kha ces kuv lub mis tsis muaj kua yom, ces kuv tus ntxhais hlob ntawd thiab wb ob niam tub ua, wb ua tawm paj ntaub thiab ua paj ntaub tsiaj na, muag ces yuav mis nws noj xwb na. Ntshe kuv ntxhais hlob ntawd thiaj hais kuv tias niam, wb niam tab ua mov ua mis yug niam tub xwb ntshe hnub ko niam tub yuav tso kuv los nyiaj.